Chwng sai mano chini Tripura ni laibuma tei kwbangma koktwma rokno chwng komormani, kwlwgwi tongmani, podre pod mane chini birman rokno chwng sai manlaikha. Boni bagwi chini buma bupha, chini bwswi buchuni sago chwng deramani nobo chwng salaio bukhuk bai. Deramani no chwng education hwno Ingraji bai chwng swrwng, mane swrwngmani bwkhak, porimani bwkhago chini aswk bwskango chwng ongyani bagwi chini kaham hamya rokno chwng thik jorao chwng siya wngwi thangkha. Boni bagwi tabo to chwng jotono sichakha hinwi ang poito khlaio. Sichamani bagwino tini chwng o hai khe chwng kuthumlai mano. Phiya aboni bisingo chwng tabukbo bukhuk bai simino chwng kosto manmani, chwng mane tamo hani komorwi tongmani, chwng bui bai sason khlaijagwi tongmani, o hai rokno chwng bukhuk bai simino samani wngyawi chini bwkhao chwng soi soi kubui kubui khlai chwng abono kha bai yachagwi chwng poito khlai chwng uansugwi de chwng mankha. Abono mane chwng puila mane uansukha khe hamnai. Boni bagwi twma kokno sanai, bahai khe sanai, chwng jotono sijak wngmani bagwi ang kebono phwrwngnani thangya. Twma wngkha klaba obono rwgwino mane tongmani ang kok narwknai nokni bwskango. Chwng obo puila mane chwng uansuk lainai. O je tabo chwng Greater Tipraland phano wngkha, separate state phano wngkha, obo tinini kwtal ya. O sanmungno chengnai rokbo kwbangma dol tongo. Chini somajni bisingtwi MBBWS hinwi chini Sir Jonok song khlai phaijak, YTA hinwi khlai phaijak, social ni bisingtwi. Tei abono karwi mahaino chwng chini Tiprasa bosongni bisingono chwng indigenous mane party chwng IPFT no mahaino chwng mankha. Borokbo obono tei choba khlai phaikha. Tabo chwng taisa manphikha swbano Tipra Motha chini bubagrani twidulma bai khlai chwng taisa o sanmungno manjuwi chwng mane paiya sak jora chwng mane tamo hani choba khlainani bagwi chwng tai kaisa bodol tai kaisa twiphang chwng mankha. Phiya chwng oro chwng sunani nangnai, twmani bagwi hwnkha khlai kwbangma dol, kwbangma jora, janijar jotonino jora tongo. Je aboni swkang nini Congress, CPIM, o bhai jorao, borokni jorao borok khe mane tamo politics thwngwi mane borok jono sason khlai thangkha. Borokni politics no ha thangnani, dopha thangnani, dopha phiyoknani, borokni a bhai wngya. Borokni naharmung wngkha politics. Bahai khe sorkar khai manani, Delhi o bo bahai khe majority support manani, bahai khe mane tamo hani buini dolno mechenwi manani, bahai khe buino sason khlai manani, o bhai naharmung rokno tei mane chwng thwngjagwi phaikha. Aboni pore chwng tei kaisa chini Tiprasa bosongni bisingtwi chwng IPFT no mahaino chwng sorkar o mankha. Phiya haiphano borokni jorao borok je nangmani samungno, je naharmungno twi borok chini dopharokni support chubachuk manmani, a naharmungo borok kasle klaimani bagwi tini chwng borokno hamya hinsugwibo maya, haiphano borokni jorao borok kaham khlai maya wngmani bagwi chwng tai kaisa lama twi, tai kaisa twi dulnai twiphangni bisingtwi do chini o sanmungno chwng manno. Chini o nangmani no chwng tikhlai twi phai mano hinwi chwng jotono bwkhao chwng ma uansuk laikha. Abono kaisa chini sichamung, abono chini mane tamo hani chwng pora suna khlaimani, chwng kaham uansukna rwngmani, chwng sichamani, bui bai bande jakya jak, abo hai kaisa chini thani sichamung tabuk sok paikha. Phiyaba jora tasingbo ang sakha, jora belai kheno mane tamo hani chini bagwi tabuk tamo hani hamyani jora. Bahai khe hindi, thangnaio mahaino chwng obo hai kheno chwng bai chwng samung khlai thani, himlai thani, borokni bisingtwi deramungni bagwi tabuk chini borok rok kamio hindi, chini bibinno parao hindi, jara mane lekha pora khlaijak, chakri khlaijak, giyan gwnang, oborokni bisingtwi chini borokni bisingtwi tabuk chwng poito chalai malai liya. Kwbangma borok mahaino tabuk chwng sai tong, o Tipra Motha mahaino o borokni dol haino wngnai, abo haino wngnai, borok hwnwi bara kaham khlai manglak. O bhai kaisa chini bebak no mane chini kaisa poito chwng mane kwmalai tong tabuk hai se. Poito chalai malai liya chwng hai se khoroksa tai khoroksa. Abono sobse chini bagwi tabuk dangerous hai se. O poitono chwng tubuna hwnkha khlai thangnai je mane tamo hani 72 bosor phano wngthung, 73 bosor phano wngthung, a jorao chwng je kau bai mane tamo hani politics jeta chwng khlaimani, chini kau bai je borok rokno chwng mane tamo hani kwthang asamung riwi chwng ri maya wngwi chwng samung khlai phaimani. Tabok hwnkha khlai kau bai chwng borokni thani chwng tei poito chwng chai malainai. Ekmatro chwng poito chanani hwnkha khlai chini samung, chwng himmani, khlaimani, chwng naharlaimani, chini samungni bisingtwi simi se chini poito, chini borokrokni bisingo chwng tubui phai mano. Aboni bagwino tini Bubagra, Bubagra bo mane Tipra Mothani kaisa supremo wngwi bo, twi dulnai wngwi bo phaikha. Bini thani chwng jotono eksono eksono chini poito tong. Au, bo kaisa la, mane chini borok rokno thoke glak, bande glak, o naharmungno twi mane mungsa bini keplemung tong glak hinwi. Phiya bo bo tabo chono sai tong, bo borok kaham no, borok kwbwi no, kintu chono bo bo sai tongo je o jorao mane bono chwng chubanani bagwi, bono chwng pal thansa wngwi bono chubanani bagwi bo chono koi tong. Twmani bagwi boni khuk bai jeta kau rimani no bo abono fulfill khlainani, abono success khlainani hwnkha khlai nini ani support, nini ani chubachu maya hwnkha khlai, thansa jodi chwng wng maya hwnkha khlai, bobo bo samani no bobo fulfill khlai manglak. Boni bagwi chwng abono no tini chwng base khlai chwng chini bwkhao chwng uansuk lainai, jotono no chwng jora rikha, jora tabo phai tongo, o jorao chwng bono waisa chwng loge rwui bini samung humung bahai abono chwng nailainani bagwi chwng bono ma chubanai. Phiya tabo bobo chwng ma uansuknai, thangnai je chini BJP IPFT sorkar borokni 5 bosor simino jora wngkha hai se. Borokni jora pai thangkha. Twmani bagwi borokni samung kaham kwrwi je naharmungno twi borok kau samani, a naharmung bai borokni samung pherlaimani kwbangma tongmani bagwi tini chwng borokno hamjak twtwi phano chwng tai kaisa dolno chwng ma snamkha, chwng ma chuba laikha, ma nokhar laikha, chwng mane tmnani o bai khlai chini uansukmungno chwng ma pher laikha. Kintu tabo chini je Tipra Mothani je government ni jeta policy, aro mahaino ang kisisa sanai, thangnai mane tmnani, Autonomous District Council o chini Tipra Motha paikha, waisa jekunu dol paikha khlai 5 bosor chini songbidhan ni niyom twi khlai borok 5 bosor sorkar chai mano. Tabo bwskango tei kisa chini election wngkha kami hamkrai ni bagwi village council election chini wngkha. Oro mahaino je bodol phainai bo 5 bosor ni bagwi no panchayat ni chairman wngnai, panchayat ni member wngnai, BAC ni chairman wngnai, o bai khlai 5 bosor bini jora. Ga 5 bai 5 chini 10 wngwi thangkha. Oro chwng jodi no kaham khlai chwng chini kami hamkrai election village council no chwng pai mankha khlai bwskang 2023 o chini taisa choba kotor tongo je chini assembly election. O assembly election no mahaino chwng taisa pal khlai thansa wngwi chwng kaham khlai chwng paikha khlai tai 5 bosor mane chini Tipra Mothani sorkarni jora barijagwi thangkha. Hingkhe 5, 5, 5, 15 bosor mane chini jora chwng manwi. O assembly election bo pai phikha khlai chwng MP Delhi o mane tongthani je pass mane ongwi je representative tongnai rok MP ni election ongphinai. Aro bo taisa tai 5 bosor mankha khlai 20 bosor jora tei chini Tipra Mothano chwng tolani simi saka jora chwng government ni je constitution ni je niyom ni bisingtwi chwng borokno sorkar tisai mankha khlai Bubagra bo 20 bosor jora mannai chono Greater Tipraland no chono rinani bagwi samung khlai lainani bagwi abono tikhlai tubunani bagwi. Boni bagwi phaidi chwng bono chwng o dolno chwng chini Bubagrano naharwi chwng ma chuba lainai jate bono chwng sufficient time chwng bono 20 bosor jora chwng japharwi aboni swkang mankha khe to mankha tubu chini target 20 bosor jora twi chwng bono phan riwi chwng chubawi chini naharmungno jate chwng successful wngmanani bagwi chwng jotono nahan lainani bagwi uansuk lainani bagwi ang koinai. Aswkbo ang saka jotono chwng sijak mobile nugo, chwng jotono lekha pora kwrwng kaham hamya chwng jotono sika. Phiya bukhuk bai simi no sayawi chwng bwkha bai tai chwng chini samung bai khlai phaidi chwng tabo waisa chini Bubagrani naharmung je chini himung khlaimung swlaina hwnma rokno chwng bono chuba lainai. Paithago ang kok kwcharnai, chini je oroni primary, belai kheno ang khakchango, bongni register rok chwng nukha, formalities je maintain je tongma rok, aborok belai kheno kaham, swrwngmung kwbangmano mane tongthani, khoroksa tai khoroksa chwng swrwnglainani nangnai. Tai oroni primary rok hani taising chini selected member wngkha na, bo kok narwkha, miya o chini West Tislang rok haino chwng dustbin rok baklaikha, tai kwbangma jaga o baklaikha. Phiya primary ni samung twma member jara oroni elected member wngnai rokno chubanani. Bono mane tongthani naono chubanani bagwino o primary committee khajak. Bo je saichung elected member wngkhani bo simino ponchayat thangnani ya, bo simino khobor tibor nanani ya. Naoni or primary bodolo mahaino president tongo, vice president, secretary, assistant secretary, o bai khle member rok mahaino noi dojon na chongjak tongo. Tamani bagwi chwng ma chongkha, o je chini elected member no o ward o jate o para o, o kami o samung kaham khlai tangjaknani bagwi bono chubanani bagwi se chwng ma chonglaio. Chongjagwi simino tongkha, phiya nini jakung sejakya, nini mane bwskango himani kwrwi hwnkha kwlai. Chini elected member mahaino bobo kapal hamya wngnai, bini bwkha dukhu mannai, bui bai hamya hwnjaknai. Boni bagwi bono kaham khe naithok khe twlangnani, kamini hamkhraino chwng mane tongthani kaham khlai khlainani bagwi hwnkha kwlai. Naoni tai o ward ni joto mane tongthani borok rokni chubachu bo nangnai. Boni bagwi nao bono khibiyawi bono norok je mansak chubanani bagwi ang norokno koinai. Tei kaisa hwnkha kwlai, chwng mane jotono tangma twima jora, chwng biyal, crisis, samung khlaiya khe chini nogo mairung kwrwi, samung khlai maya hwnkha kwlai chini nogo kanchum kwrwi, o bahai jora wngwi tongmani jorao chwng pal pal khe kuthum laiwi chwng meeting khlai lainani, salainani, malai lainani, discussion khlainani, oborokbo chini bagwi belai kheno jora kesep wngwi phaikha. Tai kwbangma borok kaisingbo ang sakha, baksa khe phekjagwi bo thangkha, 72 bosor, 73 bosor kai thangkha, o bai khe meeting, misil, o mai khe khlai lai Agartala musuk gari kwsai thanglaio, bwrwi rok mahaino kosto kosto khe thanglaio. Mane o bai khlai chwng poito cha laiwi khlai tongmani jorao. Hai phano se tabuk jora tei chwng bai chwng aswk khe mane tongthani chwng borom rwlaiya wngwi, chini bukhuni kok narwk laiya wngwi chwng o mai khe phailaimani bagwi chwng tabuk wngkha khlai borok kaham, bubagra hai hamjaknai, khariyoknai, kotoi wngwi tongnai, nomro wngwi tongnai, sak soinai leader manmani jorabo chwng tabuk khlai chwng sak bai sak hamjak laiyawi, poito cha laiyawi, meeting hwnkha khlai bo chwng phailainani jora mote chwng phailai miya, salai miya, chablai miya, chwng onglai ma thangkha. Boni bagwi phaidi chwng taoisa bwkha kwtal khlai, kha kwrak khlaiwi chwng chini bwkhano srang riwi chwng bwskango himnani bagwi chwng jotono chwng tiyar ma tonglainai. Boni bagwi o VC election o mahaino naono ang koinai, janijar nukhungo, janijar nukhungo chwng o je chini naharmung, chini je khlaithai, chini je Greater Tipraland ni kokrokno chwng janijak nukhungo mahaino chwng ma pirlainai. Tamani bagwi hwnkha khe chwng o mai khe kuthum lainani tasingbo ang sakha, belai kheno kosto tong. Hwnkhe boni bagwi tabuk hwnkha khe chwng jotono sichajak, chwng jotono giyan phaikha, bandejakmani no chwng sikha, phiyokjaknani chwng nangnai, chini crisis rokno chwng sai mankha hwnkha khe janija nukhungo si chwng tabuk Greater Tipraland, haiya khe ba bubagrani leadership, bubagrani naharmung, bubagrani kauthai rokno salai chwng janija nukhungo chwng Greater Tipraland chwng ma snamnai. Janija nukhungo chwng Greater Tipraland snamwi mankha khlai, chwng je area twi chwng mane separate state nai, abo chwng mane klai kheno chwng mannai. Boni bagwi janija nukhungo chwng Greater Tipraland ni kauthai no chwng kaham khe chwng salaiwi chwng buchilai mankha khlai. Jesa dol phano phaithwng, chono thokenani phano phaithwng, bandenani phano phaithwng, chono lub phunugwi mane tongthani chono lama kahamni hoite seplena phano naithwng. Kebo chono tai seplewi manglak, kebo chono tai phemlogwi manglak. Boni bagwi o kamini bishes khlai primary committee rokno tai o kamini joto takhuk bukhuk rokno ani ma pha soman ani sak chalai rokno ang koinai. Janija nukhungo chwng chini Greater Tipraland ni kauno chwng awareness ma khlainai. Jotono no chwng nukhung hamkraini bagwi bo chwng bihik bwsai kau salai. Nukhungo chwng bwsa bwtwini hamkraini bagwi chwng chablai. Phaidi chwng bubagrani bagwi mahaino nukhungo chwng nukhung kaisa chwng kau salainai. Chwng mane tongthani family kaisa chwng obono preparation nalainai, planning khlailainai. Ang bo ani nukhungo thik khlaikha, tini chwng oro 40 jona phaikha. 40 jona nukhungo chwng jotono bubagrani naharmungno Greater Tipraland no chwng thik khlaikha hwnkha khlai. Chini o kamio chwng tei uanana kwrwikha. Boni bagwi abono mahaino chwng tiyar ma wngnai. Tai kaisa samung humung khlai thani, samung humung khlai thani bo chwng dera lai, rang puisa ni khetre chwng dera lai, manwi khunwi baglai thani chwng dera lai, abono mahaino jate chwng deraya jat khlaiwi chwng sob somoino chini regional ni chini je secretary, president, chairman tongnai rok bai mahaino chwng jogajog ma wngnai, tai primary rok mahaino nao bai nao sob somoino khola mela khlai nao kau lam chaplaiwi nao samung khlai mankha khlai, naoni bisingo mahaino nao tei kha kheklaimung phaiglak. Kwbangma jagao kha kheklai tong, twmani bagwi kebo ba mane tmani jani jar podno, tmani abono simino naiyawi, buini podni samung khlainai bo tongkha. O bhai rok haino kwbangma kheklaimani tong. Boni bagwi secretary hwnkhe chwng secretary ni samung ma khlainai, member hwnkhe member ni samung ma khlainai, president hwnkhe president ni samung ma khlainai. Naoni bisingo mahaino jotono nao panchayat o chwng thangpai maya, block o chwng thangpai maya, naoni borok kaham nai naoni committee ni bisingo no nao khoroknwi ba khoroktham, panchayat o thangnani, block o thangnani, jogajog khlainani, a bhai borok rok mahaino nao chongwi khlailai mankha khlai, naoni para o hamkrai phainai, tai jotono chini samungno tei bisas chawi, poito chawi, 20 bosor chini Tipra Mothano chwng government form khlaiwi chini je phiyokjaknani bagwi chini je naharmungno chwng khlai tubui phai manai hwnwi ang sawi, ang o kokno norokni thani sawi tini ani kok pairikha. Bubagra ayuk lokthung, o Singlwng parani primary teibo kwrak kha bachai manthung, tai chini thansa taibo kwrak khlai chwng bwskango thangwi chwng dakti dakti no Greater Tipraland manthung hwnwi sawi ang kok pairikha, jotono no hambai, khulumkha.